Repúblika Demokrátika, ne'e konseitu filozófika. Repúblika ne'e na'in mak sé? Platão. Demokrátika ne'e Aristóteles. Ok, bom dia, boa tarde, boa noite ba maluk timoroan tomak ne'ebé namkari iha rai-laran no mós iha rai-liur, fila fali mai iha GPF Podcast. Iha sesaun ida-ne'e, sesaun ne'ebé interesante mós, hanesan baibain. Entaun ita iha ona iha estúdiu ita-nia belun, ita-nia kolega, ita-nia maluk, ita-nia doben, ita-nia maluk Ricarso. So, boa tarde. Di'ak ka lae? Boa tarde. Ha'u di'ak. Oinsá, mana? Ha'u mós di'ak, di'ak, ha'u di'ak. Ok, entaun iha sesaun ida-ne'e kolega sira, ita sei dada lia ho maun Ricarso kona-ba saida maka filozofia edukasaun iha kontestu Timor-Leste. Entaun, antes to'o iha ne'e kolega sira, ke se kolega sira ne'ebé mak karik foin tama, benvindu ba ita-boot sira. No karik sira ne'ebé antes ne'e iha tiha ona iha ita-nia kanál, nafatin akompaña ami-nia konversa ida-ne'e, tanba ha'u hanoin katak wainhira ko'alia kona-ba sistema edukasaun Timor, ne'e ita ko'alia kona-ba filozofia, ita ko'alia mós kona-ba kontestualizasaun, ita mós ko'alia kona-ba buat seluk-seluk tan. Entaun buat seluk-seluk ne'e maun Ricarso ninia hanoin ne'e oinsá? Buat seluk-seluk ne'e barak tebes. Barak tebes, ne'ebé presiza ita ko'alia kle'an liu. Primeiru tudu, ita tenke koñese uluk konseitu ida naran filozofia edukasaun. Wainhira ha'u envolve, ou estudu ha'u-nia área filozofia, espesializasaun. Entaun, iha filozofia mosu mós filozofia edukasaun. Ok. Ramu ida ne'ebé interesante la halimar iha filozofia. Entaun, wainhira ha'u estuda, ha'u lee, ha'u koko komprende, no hapara situasaun reál liu ita-nia nasaun. Entaun, barak liu ita-nia nasaun la aplika saida mak filozofia edukasaun. Ok. So, ita-nia nasaun, ko'alia liu maka edukasaun, sistema de'it. Oinsá maka orientasaun ida-ne'e atu la'o tuir de'it. Entaun ita la buka atu kria buat foun ruma ba ita-nia nasaun. Tanba sá maka difisil tebes atu hetan kualidade edukasaun liuliu rekursus umanus Timor-Leste. Entaun, parte ida, liuliu ita-nia Estadu tenke seriedade haree asuntu ida-ne'e. Di'ak liu ita ko'alia kona-ba edukasaun ida ne'ebé edukasaun inkluzivu. Hola parte filozofia inkluzivu. Entaun, filozofia ramu ida, filozofia maka abut ida, esénsia loloos, husi kaderniza konseitus mais importante sira iha área ne'ebé de'it. Dala barak, ita-nia sosiedade ohin loron falta filozofia no edukasaun filozofia. Filozofia no edukasaun filozofia. Ya. Ok, nia diferensa ne'e hanesan ne'ebé ba? Filozofia, ita ko'alia kona-ba amor pela sabedoria. Ok. Ne'e signifika saida? Tetun karik hadomi matenek. Hadomi matenek, ok. Ema ne'ebé hadomi matenek, amizade ho nia matenek, ho nia koñesimentu. Ya. Ok, no wainhira ita hadomi ita-nia matenek, ne'e signifika ita badinas, ita-nia vontade atu bele akumula realidade, akumula koñesimentu, ne'e mós presiza boot, eh? Ya. Filozofia ne'e la naran mosu, tempu antigu gregu nian, iha ita-nia avó, ami-nia avó, ami hirak ne'e aprende filozofia. Ok, la'ós ita-nia avó, sira-nia avó. Ita atu konsidera ser umanu. Pitágoras, nia mosu konseitu ida filozofia, tanba momentu gregu antiga iha sékulu 4 mai. Entaun, momentu ne'ebá ema mesak matenek de'it. Ema matenek, ema la eskola, maibé ema haree realidade ne'e interesante la halimar. Entaun, iha filozofia, esénsia loos iha parte tolu. Primeiru, ita tenke husi dúvidas. Dúvidas, ita tenke admirasaun, depois iha kuriozidade. Nia definisaun diferente. Entaun, wainhira Pitágoras, nia mosu termu ida-ne'e, iha matenek barak maka halo diskusaun hanesan ita agora halo. No to'o agora, diskusaun nafatin diálogu ida-ne'e, diálogu filozófiku. Ok, so nia iha kontemporáneu, edukasaun, filozofia kontemporánea, por ezemplu, ne'e, ita ko'alia, por ezemplu, ita ko'alia kona-ba sistema edukasaun iha Timor-Leste. Ne'e perguntas dala barak ita haree iha diskusaun públiku sira iha liur ne'e maka saida maka akontese ho sistema edukasaun iha Timor, tanba kuaze la iha vantajen ba ita ninia estudante sira, ba ita ninia jerasaun sira tuirmai agora no mós sei tuirmai. Entaun problema maka, nia problema ne'e iha ne'ebé, dala barak ne'e ema husu hanesan ne'e. Primeiru, ita hotu moris hosi edukasaun familiár, sira edukasaun formál, inklui não formál. Tanba ne'e ita-nia governu devia haree realidade Timor nian. Ha'u hanoin desde ita-nia restaurasaun hahú dia 20 de maio 2002 até à data, ita-nia governu barak liu aplika saida maka sira sente iha pasadu ne'e, hodi hala'o. Entaun, liuliu ita-nia kurríkulu. Kurríkulu ne'e parte esénsia ida oinsá maka atu orienta iha edukasaun Timor sira-ne'e, Timor laran. Entaun, filozofia atu halo ezaminasaun. Oinsá maka manorin ida, atu hanorin estudante ida, uza métodu foun, paradigma foun. Ok. No, ida-ne'e akontese iha ita-nia sosiedade, ita-nia sistema manorin iha ita-nia modelu eskola sira ka lae? Tuir observasaun reál durante ne'e haree, seidauk. Tanba sá mak seidauk? Ita-nia governu rasik barak liu la mosu konseitu brillante sira. Ezemplu, democratic, repúblika democratic, ne'e konseitu filozófika. Repúblika ne'e na'in mak sé? Platão. Democratic ne'e Aristóteles. Em termos de ita uza tiha konseitu sira-ne'e, ita lori esplika iha edukasaun nian. Entaun, ita hetan konfrontu de ideias. Importante tebes maka ita-nia Ministériu Edukasaun koko tau kurríkulu espesífiku ida. Tenke tau filozofia ne'e iha kurríkulu. Atu nune'e estudante sira molok sa'e mai komprende ona. Ezemplu simples. Wainhira ami aprende tiha filozofia, ami haree fila fali ita-nia pasadu ne'ebé ita liu ona, liuliu sistema edukasaun, ita sente triste uitoan haree realidade ne'e. Entaun, wainhira ita konversa kona-ba filozofia edukasaun, ita haree asuntu tolu. Primeiru, ita haree instituisaun de ensinu nian. Primeiru, ita haree profesór nia kualidade. I terseiru, kurríkulu inklui estudante sira. Ministériu Edukasaun harii nia tenke sistema ida própriu. Ita-nia sistema loloos ne'e labele aplika buat ida ranking. Se ita hakarak ko'alia kona-ba edukasaun ida di'ak, labele aplika. Depois, ministériu tenke kria plataforma ida. Liuliu ema ne'ebé la kontinua sira-nia estudu, tenke halo iha instituisaun ne'e sira aprende ita ne'ebá, liuliu formasaun sira, servisu voluntáriu sira, ne'e importante liu mak. Dalan ida fila fali, ita ko'alia kona manorin sira, barak liu manorin sira voluntáriu ne'e la hola parte pedagogu. La formadu husi pedagogu. Entaun sira la hatene oinsá atu hanorin. Oinsá bele forma, oinsá bele kria, English and tools, eh? Matéria be hanorin. Planu de aula. Planu de aula ho portugés ne'e. Ok, no, ne'e signifika ita-nia, ne'e prejudika ba ita-nia prosesu aprendizajen atu oinsá mak ita nu'udar estudante, joven sira ohin loron ladún sente livre atu halo espresaun iha aula no mós, além de la livre, ha'u haree, ha'u mós asiste, akompaña ita-nia joven estudante sira la iha referénsia natoon. La iha referénsia natoon atu oinsá bele argumenta. Tanba ha'u la hatene karik ita-nia métodu de iha aula, iha hanorin iha aula, aprende iha aula, ita modelu hanesan líder ho estudante. La'ós hanesan manorin ho estudante. Tanba ita la fahe. Ita la fahe referénsia ba malu. Ita karik referénsia, ita husu atu sira halo tuir hanesan ne'e. No, ida-ne'e bele sai duni dezafius ba ita-nia estudante sira bele aprende. Loos ka lae? Asuntu importante ida, ita-nia governu, liuliu karik, ita sujere governasaun foun, liuliu governu tenke tau ona asuntu sira-ne'e tuir nia fatin. Governu nunka tau ida-ne'e. Ne'e, ita bele halo diskusaun. Maibé sistema, kurríkulu edukasaun ne'e tinan ba tinan, ne'e? Períodu ba períodu ko'alia beibeik oinsá halo transformasaun, halo mudansa, halo revizaun, halo adaptasaun, et cetera, et cetera. Mas ida-ne'e nunka karik mós iha mudansa ruma, maibé susar iha ezekusaun ka implementasaun. Implementasaun, sin. Entaun dala ruma ita-nia kestaun ida seluk dala ruma halo ha'u hanoin kona-ba oinsá maka papél grupu ka indivíduu sira ne'ebé maka hadomi leitura ka hadomi literasia, literatura ne'e, sira-ninia papél ativu liu fali, ne'e, ativu liu fali, instituisaun akadémiku, tantu instituisaun governu, ativu liu hanesan Ministériu Edukasaun. Por ezemplu, hanesan agora maun Ricardo halo estabelese sentru filozofia i edukasaun, ou inkluzivu, edukasaun inkluzivu. ne'e informasaun ne'ebé ita bele fahe informál, maibé ne'e edukasaun informál ita mós konsidera ne'e importante. Importante la demais. Primeiru, ita primeiru falla ne'e iha parte ida. Edukasaun estabelesidu, ita la iha biblioteka própriu. Liuliu estudante sira. Wainhira estudante ida atu hetan referénsia di'ak ida, atu hetan siénsia ida natoon, primeiru livru. Kuandu ita la iha livru, ita aprende buat ida hanesan karik ba, ita ba dekór de'it. Misalnya iha UNTL iha biblioteka, iha UNPAZ iha biblioteka, iha UNDIL, iha DIT, iha universidade sira seluk iha biblioteka. Maibé karik vontade atu haree mak menus ou ita mak ladún iha giaun atu estudante sira bele partisipa ativu iha prosesu aprendizajen até ke to'o iha oinsá mak hasa'e ita-nia literatura. Literatura. Iha sosiedade. Em primeiru, livru la iha duni. Livru la iha duni. Mezmu biblioteka iha, maibé livru la iha duni. Mínimu la halimar. Pois, estudante barak mak la komprende portugés. Oh, iha UNTL, maioria livru sira iha portugés. Maioria portugés. Maioria portugés. Entaun, ema ne'ebé iha vontade atu lee maka, ema ne'ebé hakarak lee ne'e, lee duni. Oke. So, mais ou menos hanesan iha UNTL, iha nia, iha kada departamentu ou kada fakuldade, iha ninia biblioteka rasik, loos ka lae? Ami hamutuk ho fakuldade ida agrikultura, iha agronomia ne'e, ami biblioteka ne'e ida de'it. Maibé ami-nia livru ne'e hola parte iha biblioteka seluk mós, edukasaun nian. Entaun, ami halai ba mai movimentu, inklui mós biblioteka Xanana Deden Run, iha Embaixada Portugal sira. Entaun, referénsia sira ne'ebé ami hetan barak liu, atu forma ami atu koñese konseitu sira-ne'e, maka ami tenke lee barak. Iha filozofia edukasaun ne'e, nia primeiru mak orienta ema atu hakerek di'ak. Atu hakerek di'ak. Rona di'ak, komunika di'ak, oinsá nia sai nia argumentu ida di'ak, oinsá nia atu halo literatura em termos de karta, ou proposta ruma di'ak. Tanba filozofia mai ho ninia razaun rasik, nia koñesimentu rasik, ninia sabedoria própriu. Ninia vizaun rasik. Entaun, oinsá maka Timor ne'e atu ba oin, maka ita tenke hola parte edukasaun filozofia, filozofia edukasaun. Sentru, liuliu sentru ne'ebé estabelese, tanba ha'u lee filozofia barak, iha referénsia lubuk ida, ne'ebé ha'u tenke halo duni. Buat barak ne'ebé ita atu hadi'a, maka primeiru estar ita tenke hadi'a ita-nia uma laran, liuliu edukasaun. Edukasaun parte abut ida, hanesan Aristóteles hateten. Edukasaun ne'e abut ne'e moruk. Maibé nia fuan ne'e midar la halimar. Ita presiza hadi'a buat ne'e. Entaun, filózofu sira-ne'e, sira-nia orientasaun hateten oinsá, kuantu mais ita aprende filozofia, edukasaun, ita presiza promove sabedoria. Tanba ne'e Aristóteles, nia hateten, ema famozu, filózofu famozu ida. Mezmu ke nia mate, nia ideia, nia teoria, nia konseitu la mate. Tanba nia hateten nune'e, la iha siénsia ida ke mós perfeitu liu filozofia. Nia uza razaun rua lori prova. Filozofia mak Maromak, Maromak mak filozofia. Nia hateten, wainhira atu orienta ema ida, atu koñese konseitu ida, atu ko'alia di'ak, nia hola parte aprende filozofia edukasaun. José, filózofu kontemporáneu ida, naran José Saramago, Brazil ida. Manorin di'ak ida, nia hateten ne'e, sosiedade ohin loron ne'e, falta tebes aprende filozofia, inklui edukasaun filozofia. Ne'e inklui mós ita-nia sosiedade Timor ka lae? Ya, ita bele. Oke, oinsá ita bele sukat katak Timor-Leste nia sosiedade falta maioria filozofia edukasaun. Hotu-hotu ne'e iha rasiosíniu. Ita iha kakutak, na filozofia ne'e koko haree buat. Estudo do pensamento, lei do pensamento, ne'e mak lójika. Tenke hola parte buat ida hermenêutika. Barak de'it ema la entende buat sira atu interpreta naran-naran de'it. Entaun, ita koko atu haree buat sira. Liuliu epistemolojia, estudo do conhecimento. Ne'ebé sosiedade, ita-nia sosiedade, sira hola parte iha edukasaun, filozofia edukasaun. Maibé sira la identifika sira-nia an katak ha'u ne'e hola sira parte ida-ne'ebé. Ya. Maibé buat ida importante no mós interesante ba ha'u, wainhira ko'alia kona-ba filozofia ne'e, mak ita haree kona-ba realidade. Ya. Ita haree kona-ba realidade, no saida mak ita sente, saida mak ita haree, no oinsá mak ita bele kontribui ba iha mudansa ne'e, por ezemplu, hanesan mudansa sosiál ne'ebé ita hakarak atu atinje, mudansa edukasaun mentál ne'ebé mak ita hakarak atu atinje. Edukasaun mentál ne'e tama ona siénsia ida, naran psikolojia, estudo do ser humano, estudu kona-ba ema. Ne'ebé filozofia ne'e maka inan ba siénsia. I nia kaer fila fali, nia ramu barak, nia halo klasifikasaun barak tebes, nia tama pedagojia, nia tama psikopedagojia, psikolojia rasik, siénsia barak mai husi filozofia. Siénsia labele nega filozofia. Em termos autór ou inisiadór, sientista sira-ne'e, ema filózofu de'it. Entaun, ita bele aprende siénsia, maibé tenke iha nota. Oinsá aprende siénsia ne'e ho di'ak. Ita sujere ba timoroan, baibain ami halo formasaun iha sosiedade liu eskola sira, ami orienta labarik sira oinsá atu lee. Mezmu ke livru ne'e la'ós estuda kona-ba siénsia nian, maibé lee de'it. Tanba koñesimentu ne'e presiza. Tanba tuir filózofu ida hateten, ita kuandu moris, ita-nia kakutak ne'e mutin hanesan kartás. Wainhira ita-nia idade avansa, nia komesa kaer. Komesa hakoris, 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 hakoris. Hanesan dezeñu sira agora ita haree ne'e. Entaun, interesante ne'e ita ko'alia kona-ba estétika, kuandu ita ko'alia kona-ba arte, iha poezia sira. Maibé, kuandu ita ko'alia kona-ba edukasaun filozofia, importante tebes ita atu aplika Timor. Maibé ita-nia sosiedade, tantu ita-nia manorin barak, seidauk entende. Klaru, atu ko'alia onestu de'it karik seidauk komprende konseitu filozofia edukasaun. Entaun, formasaun barak ami bá iha sosiedade, sira hakfodak. Ai, buat ne'e uluk ami. Saida mak imi loron lori mai ne'e, ami dehan lae. Ida-ne'e ami aprende, ami koko hatutan fila fali ba alin sira ami la hatene, inklui ita-nia formadór sira. Oke. So, buat ne'ebé mak hanesan ita-nia estudante sira hakfodak loos wainhira ita introdús filozofia ne'e saida? Sira nonook rona de'it. Sira nonook rona de'it. Tanba todan. Kuandu mezmu ke ema dehan domin ba matenek, mas oinsá ita domin ita-nia matenek, uza ita-nia matenek. Wainhira ita eskola bele, sin, asesu edukasaun, maibé ha'u garante, ha'u fiar. Laiha, ema hotu-hotu la uza nia matenek ne'e tuir nia tempu. Ema hotu bele moris iha tempu, nia labele define tempu. Tanba, se ha'u hein simu realidade. Ha'u-nia moto klaru ba estudu ne'e, hateten, di'ak liu ha'u moris ho dúvidas duké resposta. Tanba se mate resposta. Ha'u mate dúvidas, tara resposta. Entaun, realidade ne'ebé ohin loron ita atu esforsu, maka ita tenke servisu hamutuk. I ita-nia edukasaun tau prioridade liu ba buat ida kompetisaun. Loloos iha eskola, labele tau buat kompetisaun ranking 1, 2, 3. Oh, di'ak liu mak ne'e. Literatura. Hanorin sira hakerek. Peskiza mak barak. Problema levanta ba diskusaun. I ida fali maka haruka estudante sira tenke hili rasik, labele obriga. Loos, loos. Tanba maioria ita atu bele ke'e sira-nia be. Kuriosidade no, kuriosidade, no mós bele ke'e sira-nia kriatividade, sira-nia matenek to'o iha ne'ebé, sira-nia analiza to'o iha ne'ebé. Ita haree ohin loron de'it, barak liu ema dehan. Ita aprende ikuna iha ona. Ita aprende to'o eskola boot hanesan de'it, mas tenke haree didi'ak. Loos. Edukasaun, filozofia edukasaun ne'e forma ema atu haree asuntu ida-ne'e. Tanba la iha ema ida moris para sempre. Tanba kada bem-vindo sempre mate adeus. Moris ne'e bem-vindo sempre mate adeus. Ya. Entaun, interesante ita ko'alia filozofia edukasaun. Tanba ne'e tama kle'an liu, filozofia, ramu ida husi filozofia. Entaun, ramu ida filozofia ne'e atu hatuur loloos. Se karik ministériu maka iha fuan boot, ida nia hadomi duni nia estudante, nia ema sira, povu, nia, ha'u fiar. Iha tempu ida ba tempu tuirmai, ami hirak ne'ebé aprende filozofia, ami mós luta hela, ita hotu luta, oinsá mak atu hadi'a kualidade ne'e. Ita hotu ser sidadaun, moris iha rai ida, ita-nia esforsu mak atu hadi'a buat ida mudansa. Hakarak sai embaixadór da mudansa. Entaun, la'ós katak ami mai hatudu matenek, não. Ami koñesimentu, ami hetan, ami tenke hatutan fila fali. Hanesan sentru ida agora ami estabelese ne'e. Sentru formasaun, sentru hatutan koñesimentu no eduka pensamentu. Klaru ona, iha krítika barak husi kolega sira, ami hateten. Kuandu ita hakarak ko'alia sabedoria ne'e, tenke prátika. Oke. Siénsia hatutan koñesimentu no sentru Treinamentu hatutan koñesimentu no eduka pensamentu. No eduka pensamentu, interesante loos. Ok, yes. So, tanba sá liafuan ikus ne'e eduka pensamentu? Ha'u fiar, kuantu mais ita aprende, iha momentu ne'ebé ita mesak, ita sempre eduka ita-nia hanoin. Ok. Ita hakerek, kuantu mais ita haruka mensajen ida ba ema ida sé-sé de'it, ita tenke respeitu hakerek mensajen ne'e kompletu, labele singkat. Tanba eskola ne'e hanorin eskola haruka hakerek kompletu, la'ós singkat. Estrutura, ya, nia estruturadu. Fraze, buat sira ne'e. Ok. Ya, iha husi komunikasaun ne'e ema nota ona. Ok, ema labarik ne'e, ema Edukadu. Edukadu, sivilizadu. Sivilizadu, ok. Ok. So, iha filozofia, iha mundu, wainhira ema ne'ebé iha literatura di'ak, ou wainhira ema ne'ebé iha koñesimentu natoon iha mundu literatura ne'e signifika ema ne'e sivilizadu, ema ne'e iha edukasaun ne'ebé di'ak, kualidade, buat hirak ne'e. Iha kontestu Timor-Leste, ita-nia sosiedade, liuliu ita-nia jerasaun sira ne'ebé maka agora daudaun tama ona iha, konsidera hanesan jerasaun milenial, agora daudaun ita-nia númeru jerasaun ida ho versaun ita bolu, agora daudaun ne'e tama fali ona ba iha buat ida bolu naran alfa. Alfa. Jerasaun alfa. Ne'e jerasaun sira ne'ebé karik ita na'in hira, ita-nia tinan 35 ba leten, ninia oan fali. Ok. Entaun sira ne'e konsidera hanesan jerasaun alfa. Jerasaun alfa ne'e, mas sira sei hetan, hasoru dezafius ne'ebé karik boot liután. Se wainhira ita la konsege introdús mekanizmu sira atu bele oinsá dezenvolve, ka oinsá hasa'e koñesimentu filozófiku, ka oinsá bele hasa'e koñesimentu realidade iha rai-laran, ka iha ita-nia sosiedade. Depois oinsá ita bele hasa'e sira ninia be, oinsá sira bele sentimentu ida, bele preokupa ho sosiedade. Ita tenke kaderniza ita-nia alin sira liu. Barak liu, ami lakohi hola parte buat ida servisu voluntáriu. Edukasaun ida importante liu maka se kuantu mais ita asesu edukasaun, ita tenke aprende saida maka voluntáriu. Importante la lema. Tanba edukasaun ida formál seidauk bele tulun ita. Ok. Ita, edukasaun formál ne'e orienta ita atu hetan de'it diploma. Mas edukasaun ida não formál, ya, bele hetan mós, maibé nia inteira, nia relasaun barak liu. Oinsá maka ita, depende ba ita-nia vontade de'it. Nossa. Mas barak liu ema uza razaun, kestaun osan. Mas aprende ne'e la'ós kestaun buat sira-ne'e, kestaun vontade de'it. Ita presiza koloka. Entaun, ba futuru, labarik sira atu aprende di'ak maka hahú ohin, ba oin, ita tenke haree ona. Sistema. Sistema ne'e. Ha'u hanoin koloka ema ba área ida, tenke tuir méritu. Labele, em termos de ita haruka ba ema la tuir área méritu, memang nia halo buat ida la loos por kauza nia la hatene atu hahú. Entaun, kauza barak maka akontese ne'e problema. Ne'e sériu. Ita koko atu haree dehan, ministériu koloka ema ne'e ba nomeasaun dehan nomeasaun saida. Nomeasaun de por méritu ema nia área duni atu lidera instituisaun ne'e ka lae. Ok. Entaun, ida-ne'e mós impede ita-nia prosesu de ensinu-aprendizajen. Tanba sá mak labarik sira la hatene respeitu. Edukasaun ida husi filozofia edukasaun orienta ema husi nivel ida ensinu pré-primáriu atu hatene buat ida respeitu. Wainhira nia hola parte ensinu báziku, nia koko koñese siénsia kle'an liután. Nia tama iha ensinu sekundáriu, oinsá mak nia prepara an atu to'o iha universidade. Liuliu governu, ha'u koko atu haree buat ne'e, refleta fila fali ita-nia pasadu sira, maibé ita liu ona. Ita gasta buat barak ona, liu ita-nia frakeza sira, ita koko labele repete ita-nia frakeza sira-ne'e. Mas koko governu koloka, ita tenke kria buat ida seriedade, servisu seriedade di'ak liu. Entaun, talvez manorin barak aprende tiha la uza, Estadu la uza, ema voluntáriu sira bá maka taka fali sira nafatin. Entaun, mosu problema nafatin. Entaun, oinsá mak ita atu rezolve ida-ne'e? Maka ita tenke kolabora, servisu hamutuk. Duké ita halo kompetisaun hatudu malu tama matenek. Di'ak liu ita haree, oke, ita lian ida, ita hadi'a sistema ne'e. Ya, ne'e signifika ita, filozofia edukasaun fó espasu ba ita. Luan mós. Luan no mós fó espasu ba ita atu ita bele, oinsá bele ita kria tan espasu, ou liuliu oinsá ita bele hasa'e konsiensializasaun kona-ba literatura. Se ita prodús ita-nia maluk timoroan barak aware ka konsidera importante iha buat ida literasia ne'e. Literatura. Literatura ne'e ikus mai, ha'u fiar katak sira ida-idak iha sira-nia konsiénsia atu oinsá sira bele habelar liután. Em vez de sira hotu-hotu ba servisu iha Ministériu Edukasaun ko'alia kona-ba sistema, pelumenus sira ko'alia kona-ba realidade no hafanun fila fali. Ya. Hanesan buat ne'ebé simples liu mak agora maun Ricardo halo. Ya. Kona, di'ak liu ha'u bá estuda filozofia tinan haat, tinan lima iha universidade, no ha'u la'o iha ha'u-nia komunidade tinan barak, no ha'u hatene realidade ida-ne'e. Ya. No ha'u tenke kria fila fali klubu ida atu ki'ik atu boot. Ya. Atu oinsá mak bele fahe katak realidade ne'e maka filozofia. Ya. Filozofia ne'e mak realidade. Entaun, se realidade ida-ne'e maka kontradís ho ita-nia hakarak, entaun ita presiza halo mudansa. Mudansa. Ida-ne'e mak filozofia edukasaun tenta atu hanorin ita. Hanorin. Maksudnya. Em termos de ami aprende filozofia, la'ós aprende loos, aprende tanba ita hakarak hadi'a buat ruma iha ita-nia nasaun. La signifika katak atu Estadu la uza ami mós normál. Ita bele halo rasik. Ya. Ami kria tiha ona. Loos, loos. Ami kria tiha ona, i ami mós hakerek iha obra. Maibé ne'e la'ós estudante filozofia de'it mak hanoin katak Estadu ka governu atu uza ka la uza, estuda para atu bele hadi'a Timor. Mas fakuldade hotu-hotu, siénsia hotu-hotu, atu não formál, informál. As long as ita sei bele dada iis hela dehan ha'u joven, ha'u foin-sa'e ida. Ha'u fiar katak ita hotu-hotu lakohi buat ne'ebé mak la di'ak akontese ba ita-nia rai iha futuru. Ida fali maka ne'e, ita-nia edukasaun ne'e la orienta ita atu sai matenek. Maibé? Atu hetan servisu de'it. Ok. Komplikadu ne'e. Ida-ne'e mós importante, la, mas interesante. Diskusaun barak iha liur. Diskusaun barak iha liur atu oinsá mak ha'u bele hetan sertifikadu. Ya. Ha'u kontinua universidade, no ha'u bele hetan sertifikadu universidade nian. Ou ha'u bá kursu informál karik, oinsá mak ha'u bele hetan sertifikadu atu preenxe iha ha'u-nia CV. Ya. Maibé depois se ha'u iha de'it CV, ha'u bá servisu, ha'u-nia kualifikasaun, ka ha'u-nia rezultadu, ka performance servisu, la par. La par ho ita-nia CV. Mas tenke koko-haree buat ne'e. Ok. Tanba wainhira iha filozofia kuandu aprende, nia la'ós aprende tinan tolu, haat, lima de'it. Ok. Nia aprende to'o mate. Tanba nia resposta ikus mate ne'e. Mate. Ema mate moris. Iis ida, amen. Ohin dehan. Nu'udar ema moris tenke mate. Ok. Ema hakarak bá, ai, ta'uk mate. Entaun, tanbasá maka realidade ne'e eziste? Ok. Filozofia husu, tanbasá moris ne'e iha? Tanbasá ita halo buat ne'e? Valór saida? Buat hotu-hotu iha ninia razaun. Filozofia nia esénsia maka pergunta ne'e. Ok. Ya, husu, husu, husu to'o ema ne'e dala ruma emosionál. Husu, husu ema to'o emosionál. Ema hamriik ha'u bá ne'e, ha'u bá ohin ó-nia kafé bá ne'e. Importante liu maka atu hato'o hatene katak wainhira ita aprende, ita hakarak halo mudansa. Wainhira ita aprende, la signifika ita gaba an matenek. Maibé nu'udar ema, matenek ne'e relativu. Ita la iha absolutu, só Maromak ne'e mak matenek. Ok. Tanba nia kria ita ne'e ema nia kakutak, ita estuda Maromak nia hanoin. Agora ohin ita husu. Entaun ohin mai ne'e lee Bíblia tiha ka? La'ós lee Bíblia. Oke, interesante wainhira ita aprende filozofia, loos, ita hatene asuntu barak. Liuliu liga ba edukasaun, ne'ebé ita hakarak hadi'a. I área ne'ebé ha'u interesante liu maka psikolojia. Psikolojia. Problema institusionál barak. Koloka ema la tuir méritu. Maka falla edukasaun. Tanbasá mak falla? Em termos de ita loke tiha espasu ema atu servisu, loos, sin. Maibé ita la garante mudansa ba instituisaun ida. Tanbasá problema ne'e? Ita kria lei barak, ita halo asuntu lubuk ida ba nasaun, maibé ita em termos de uza kualidade, uza kualidade ida loos. Filozofia hateten, wainhira ita ko'alia kona-ba sabedoria, sabedoria ne'e tenke tuir nia dalan loos. I tenke onestidade. Ita tenke tuir nia prosedimentu sira. Ne'ebé, amor pela sabedoria, ha'u hadomi ha'u-nia matenek por kauza ha'u hakarak dirije buat ne'e sei loos. I filozofia edukasaun, nia hateten, instituisaun ne'e, nia tenke kontempla ema ne'ebé estudu iha área espesífiku, liuliu atu dehan, liuliu sira linguístika, sosiólogu, literatura, filózofu, pedagogu. Ema sira mak atu hadi'a edukasaun. Agora ita hili fali ema sira ba tama ne'ebá, la hatene nia sistema, oinsá mak atu halo kurríkulu nian. Entaun, loos, problema nafatin. Ita fiar katak agora ita moris iha problemátiku. Oinsá mak ita atu kore an husi problema ne'e? Maka ita-nia servisu hamutuk, kolaborasaun. Hanesan buat sira-ne'e ita halo mós edukasaun di'ak ida. Ok. Oinsá atu ema seluk haree dehan, oi, buat ne'e interesante dala ida. Ya. Oinsá ha'u kapasita. Entaun, Ita husi filozofia, tanba ita kakutak mente ne'e. Ita enxe beibeik, beibeik, beibeik kona-ba realidade ne'ebé ita hasoru no ha'u fiar dala ruma mós kuandu ita enxe beibeik, ita hatene beibeik, maske ita hatene, ita mais pasiénsia liu atu hasoru sosiedade, hasoru realidade, ita kalma liu, loos ka lae? Ha'u haree kolega sira ne'ebé maka loron ba loron hasa'e sira-ninia kualidade de pensamentu no mós liuhusi teoria, liuhusi esperiénsia ka referénsia oioin, sira mais maduru liután ba foti desizaun no ha'u hanoin filozofia edukasaun bele hanorin ita duni atu oinsá ita bele tau ita-ninia an iha momentu ne'ebé pás, iha fatin ne'ebé pás, no mós ho ema ne'ebé karik pás liu. Iha ita-ninia prosesu ka movimentu sira. Barak liu ema hateten, kuandu ami aprende filozofia la fiar Maromak. Ne'e depende ba ema ida-idak. Ami aprende atu koñese realidade, konseitu sira atu uza ne'e loloos. Filozofia hateten, wainhira ó aprende filozofia, ó tenke hakerek, hatene nia pontu sira. Kolokasaun. Konseitu ida-ne'e merese uza ka lae. Oke, lae ita dehan, oke, ida-ne'e presiza hadi'a ida-ne'e. Iha mós hateten, iha étika, liuliu iha edukasaun sívika, hanorin eskola ne'e, diferente ho étika filozofia. Étika edukasaun ne'e hanorin haree parte pozitivu, negativu. Mas iha filozofia, lae. Étika ne'e prátika sabedoria. Ne'ebé, kuantu mais ita ko'alia filozofia da edukasaun, ita ko'alia oinsá mak mudansa ne'e. Oinsá mak atu koloka ema tuir área loloos. Oinsá mak forma ema sai ema. Ne'ebé, barak liu filózofu boot sira agora sira mate hotu ona. Agora sira luta, maske sira mate, maibé ema hirak ne'ebé agora kontinua aprende filozofia nafatin, esforsu an para hadi'a kualidade edukasaun. Oke. Di'ak loos. Oke, ha'u hanoin ita-ninia dada lia to'o iha ne'e. Oke. Maibé antes remata, hanesan baibain, ita-ninia pintór, karik hotu ona ka seidauk. Ita-nia live painting hela. Live painting, ya. Se seidauk ita hein hela karik, mais ou menus, maun Ricardo bele tenta atu bele enkoraja ita-ninia foin-sa'e sira, ita-nia estudante sira, atu oinsá ita hotu kontinua bele hasa'e ita-ninia koñesimentu iha literatura. Tanba ida-ne'e bele sai hanesan espasu ida, eskada ida ba ita hotu atu aban-bainrua ou iha ita-nia prezente, kontinua fasilita ita-nia an, ne'e ka lae? Fasilita ita-nia an, no mós ita-nia sosiedade, oinsá ita bele kontribui di'ak liután iha hadi'a sistema edukasaun, sistema hotu-hotu. Hotu-hotu, ne'e? Sistema hotu-hotu iha ita-nia sosiedade. I obrigadu ba konvida. Dala ida tan, obrigadu mós. Interesante bainhira ita ko'alia kona-ba asuntu sira-ne'e. Tanba ita mós avansa daudaun. I karik ita-nia maluk sira ne'ebé asiste hela, ha'u-nia mensajen, tantu iha rai-laran, inklui rai-li'ur, sira ne'ebé hetan oportunidade ba eskola ne'ebá prepara oinsá konseitu didi'ak molok mai aplika iha ita-nia nasaun. Liuliu iha área espesífika ne'ebé sira aprende. I ha'u-nia mensajen ba alin ki'ikoan sira liuliu husi ensinu pré-primária, ensinu báziku, tantu ha'u-nia kolega universitáriu sira. Di'ak liu ita prepara an, aprende konseptualiza ideia, tantu konseitu atu uza ba ita-nia nasaun. Se ita hili área ida ne'ebé loos, maka ita la iha konfuzaun atu oinsá atu halo mudansa ne'e. Barak liu sujere tenke lee. Lee, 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 hakerek. Depois tenke hanoin rasik. Labele kopia beibeik ema nia pensamentu. Tanba ita kolen iha pensa hanoin, jadi ita foti ema nia pensamentu uza nu'udar ita-nian. Ne'e plagiarista, barak liu. Plagiarism. Ya, entaun ita enkoraja alin sira nafatin, liuliu sira labele forma kain sedu. Nafatin estuda, estuda, estuda. Tanba wainhira ita aprende di'ak, ita komprende di'ak, ita nunka mais iha mehi atu forma mak kain sedu. Apalagi ita asesu estuda universidade. Maske ema dehan moris ne'e moras. Tenke moru. Loos, loos. Buat ne'e moru. Entaun, mensajen ba sira mak ne'e: aprende lee. Hakerek. Se bainhira lee hatene tiha ona, lee beibeik, ya. To'o iha ne'e, ita-ninia, hanesan baibain ita hasoru, ita fó lai ita-ninia be obra husi ita-ninia pintór mundu. Entaun, iha ne'e ona, furak loos. Furak. So, kolega sira, hanesan baibain, ami sempre, wainhira ami syuting, ami sempre iha live painting, iha husi kolega mundu, ekipa JPF Podcast nian. Ya. Entaun, maun haree, mais ou menus hanesan ka lae, oin? Ita agradese nia obra. Ok, sin. Tanba ne'e realidade mak pinta. Fila fali ba realidade. Ok. Entaun, obrigadu barak maun dala ida tan. Espera maun gosta ami-nia obra, husi ami-nia pintór. I dala ida tan obrigada, bom susesu nafatin iha mundu filozofia edukasaun, hamutuk ho ita-nia sentru, no mós ita-nia sosiedade. Obrigadu.